Online pan zong na za zel nu cin te ka teci khan pang kik leng. Khatvei ka khuasianso a mi 100 pai. A mai-ah Sia Biak Lian, kei a nung penah a kikal ah 100. Topa nong hopih lian hi. Ka ta aw, gate tawh hong kidawn teh. Puandum puanlaisan hong kipiak teh. Saphei saliang na ciahpih teh. Hih pulpit mai khawnga speaker Evan Thang Lam Mung cia tam vei na muh luat teh. Na lungtang khawng kiphatsakna i luah zel thei ahih manin. Khatvei leitang na hihna lak kik in hong ci mawk. Topa ken leitang ka hihna koici lak ding ka cih leh, hih mi 100-te mai-ah pai inla, mawtaw lam laizangah bok inla, a vekpi un a khedap nuai-a buan khempeuh na tungah siaksak in ci. Thusuak veve lah ka tua dan baih lo hi. Topan na ak deh hi ci ta bawl le mai ve. Hi thei le khat bang om to lai dingin kuamah na sa ne thei lo ding. Tua bang hi le bel kikham pha deuh ai ve. Thusuak veve zong mi a dia suak khong nop phauphau pongin ei a di taktak hong suahte baih lo hi ei. Hong gen ni. Online pana te hi ta le, hih lai-a te hi ta le, koikoi a Zomite in thusuak na neih le mi a di bek suak maw, nang a di zong suak ngei lo hiam hong ci nuam ta kai ve. Pawlkhat pen mi a di bekbek a suak kei. Pastor ta di bang nawh suah khol. Pulpit bang tung khin leng hong vei pha deuh sem. A puang vei lua lai khol lo. I sam khong i hiat khit sitset cia pulpit khong hong vei san kei khong pudung padang sa phiat suk phiat to. A hoih tak kei zaw i hiat sai ven. Tua nong vei uh le a pualam khong kivei leng a hoih ding ahi ve. Antang bei ni khua zong hong vei ding e. Thusuak i cih pen mi a di bekbek a suah le zong na kisit ding kul. Nang a di zong a suah zel kul hi mawk. Amen. Mi 100 in ka tung hong tawn ding hi ta ih ciangin, Topa ci ta leng pai. To pai. Pai. A sawlten sawl hi ta ih ciang, si sam kei ning ei, va pai ning ei. Pai phei, Sia Biak Lian kiangah, Sia, na khawl pak deuh. Bang ai a, thusuak khat ngah veng aw, bang. Kei hong bok dingin no na vek uh a ka tungah na khedap buan teng uh siak ding cih dan khat hi ve aw. Ka cih leh lawmpan phamawh sam kei eng ci ding ka sak leh bok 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 bok. Aman thang lim piang mahmah dan ahi ve. Bok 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 ci mawk ai cia. Gen sai mawk ai cia bawh lo phamawh. Mawtaw lam laizangah bok. A Sia Biak Lian in hong pan pah maw, a neu liai lah hi lo. A but tawh ka tungah hong kahto nuam tak nai le ci lo dia ka lutung bang hong tat phapha. Gen sai mawk ai cia dawh ngiungeu. Tua ciangah 100 hong pai a khedap buan teng hong tan tan tat a sawnnate ka tungah sakol ek bawng ek buan dim. Tuate maw ute naute, i lungtang pen tangcim zana zan hi ve aw. Amen. I lungtang pen tangcim zana hong zan zo pan zen ahi. Kah cih taka kap. Topa hi mah ei. Kei leivui kai lel va le thanglam mung bang kiphatsak nading. Lemsa kei peuh lecin leivui a kisuak ziau ding. Ka nuntakna nang a hi. Nang deih bang Topa, nang deih bangbang, nangmah bel sekpa kei tung man bang. I lungtang pan hong phul zen ahi. Tua lungtang tawh tuni Topan hong ciahsak ta hen. Tua khit ciangah Kha Siangtho in hong hopih lian. Ka ta aw, tua lungtang tawh nong kalsuan lian leh tai tam tampi hong tonpih ning hong ci ta hi. Halleluiah. Tha ngah lua. Pilna siamna ka neih loh hang i gamah section level ah Topan speaker hong dingsak a kham a zangah. Nungin Delhi ah Zomi bup khulsei va zang ing. Mai Sen kum thak Malaysia ah zong Zomi bup khulsei dingin hong sam khin uh hi. Pasian thupha tawh sak le khang ka tunna Topan ka pilna a deih hi loin ka lungtang a na deih ahi ve. Ka kiphatsak khak ni ni bel kiat lam a manawh ding hi ta. Ka kihihsak khak ni ni bel kiat lam manawh ding. Khamuang ken aw. Hih lai-a OC te i kum 4 kum 5 khasum hong piak tawh khamuang ken aw. Na tate khanggui ding, khangsawn ta ding ngaihsun in aw. Topa maipha lo tawh paktawng baih mahmah hi hang e. Pasian maipha lo tawh kui tung zo ngei lo hi hang e. Hih lai-a homeless te va dong ve vua, mipil misiam vive hi lo maw? A hai mana homeless hi lopi. Na pil mahmah hang ki-homeless thei lua hi. Tuni-in na khanggui a kui tun nadingin hih pulpit mai-ah Topa mai-ah na kisunkhiatna le na kidawhna, hal laka dawiveipa man Jesu mai-ah na khukdinna in na khanggui hong kui tungsak pan ding hi. Halleluiah. Topan hong paipih takpi hi. Sakhan zi ZBCM ka pai uh leh gate khat na bawl uh. A gate ah ka din leh a gate pana a pulpit dong blanket bekbek kiphah. Blanket kiphah ve ci, ka boot suah dia ka hi cih leh a gate ngakpan, sia, na boot suah lo ding ko, hih blanket teng pen pawlpi bupa ka don uh hi na, ka kizawhna uh hi in, nang na khebuan tawh tuan phei dingin ko sawp zong sawp lo ding, na khebuan tawh lumkhawm ding ko, tua thupha a dawh hi ung ci. A tua no na kizawh tak un kei kizawh loh nading bang om dia ci. Kei zong blanket tung tuan phei pah ziahziah. Tua blanket tung ka tuat phei lai-ah Topan hong hopih ta. Ka ta, na tungah mi 100 a khebuan siaksak na hih ciang blanket tungah hong tawnsak kai ve ci. Ka MP ngah man hi lo, ka me ngah man hi lo. Ka tungah mi 100te khebuan siak dinga ka kiphalna lungtang pen Topan blanket tungah hong tawnsak na hi mawk ai ve le. Tunin lam nuam na tawn nuam hia? Lam nuam na tawn nuam hia? Na lungtang pan Topan mat lai hi. Ute naute, tu zanin na dam nuam hia? Hal laka dawiveipa bangin cina pipi in bangtan vei Zomite kalsuan ding e hiam? Hal laka dawiveipa bangin kuamah tawh zong kipawl thei lo, tanglen tek, mualtung guam sung tengah ei tumtak teka awng. Topan hong gawm tuah nuam a, Topan tu zanin damna hong pia nuam hi. Tuni-in nang le nang bangzah vei kikui liam ta na hiam? Kum bangzah kikui liam na hiam? Na kolte bangzah vei peksat den kei na hiam? Topa khanggui a laih thei Topa hi. Aman kei khanggui zong hong laih hi. Kei khanggui hong laih hi. Amen. Pasian in ka khanggui hong laih ahi. Gospel ka pai cil lai-in nik nei lo, puan nei lo. Nungin ah Delhi ka pai dingin ah Tonsim Bethel ah zan khat hong kikhoppih uh hi. Tua lai-ah ka teci pan pen bang hiam cih leh, 2006 lai-ah Tonsim Bethel ah khamtheih guihtheih camp ka bawl lai-in ah amau pen Pepsi tawh zin hong do hi. Ko pen gamlai pana pai hi in ah kitual niam lo mahmah ahih cianga hong ziang gen ni. A Pepsi nek bel phamawh sa lo zaw in a thawl hawm bei a kituh kai ve uh. Bang hang hiam cih leh i khamtung gamah a num kipua, thawl tawh tui thawl kipua, a thawl hawm bei a kituh ko mi nga pha. Inntekte mai-ah kisuh zawzen lam thei lo. A Pepsi bang a thawl a thawl a hong tung kei. Ka kiho uh pen bang hiam cih leh, a sungah a duh peuhpeuh ne uh, a thawl kei. kici kei a thawlhawm kituh a zawna cia guai kituh zawzen san kei ni kilawm kei inah lupna nuai a sim kholkhol ni ciahte hawm ni a pha zahzah ka ciu leh ka kholkhol uh leh ka ciaute sawm ta ngah. A tua teng ka cawpua uh a ta lo aih cianga khau khat tawh gong a ban khilkhil ban khilkhil in ka cawpua a thawlhawm sawm ta ka khai uh le ka ciau cianga Tonsim khua sungah paizen sakuh pai bang luapluap. Paksuk zaizai, paksuk zaizai. Tua pen ka tuahna sim thu hi lo ahi. Zandiak ka nuntakna hi zen ahi. Thawlhawm pak ziahziah, pak ziahziah ih cianga Tonsima Aizawl a Sia Lalno i a sungpa inah hong muh cianga kah cih taka kap. Sipika kisama thawlhawm hi zah a deih. Aman hehpihhuai hong sa lua, ko la tuah pha kisa lua. Inn tunte innkuan a khat tek pua ding. Innkuanpihte kiang gen dih kuamah pia kei vo ci ding. Ka vek ua thawlhawm pua ziahziah. Kua lap gipte sin le lungah om lo, tui thawl khat tek ngah pha zo. Ka khe uh a Tonsim pana tangsam dong ka pai uh. Sia Lalno sung pan hong zui ka nung ua kap, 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 kap. Tangsam pana ka kikhen ding uh teh Sia Lalno sung pan. Sia Mung aw, ei bel Pasian i it mana kipan hi zen mataw. I neih i lam man hi lo. Hi zen a mataw, tui thawl hawm nangawn a deih hi zen mah hang a. Ken kum khat sung kha khat 10,000 ta hong pia ning ci. Sia Lalno sung pan kha khat 10,000 ta tua lai-ah hong pia zen ahi. Zawng hong sa lua. Tua lai-ah ka phei tuam ten pen la tual vet lo, la sing vet lo. Matu masi hi ve. Tua matu masi tawh tentan pia ziahziah kaih cianga tua Sia Lalno lawmnu naupa inah a tentan ta hi ven, amah zong khamthei guihthei a hong kah. Nopmawhsa lua ahi ve. A pa kiangah vat ciah in, "Pa, Sia Thang Lam Mung phei tuam na laih kei le ken a thugen ngai nuam nawn lo," na ci. Tua le a pa in an ne dinga hong sam in, a inn ka tun leh India khawh coat suit khat a neih khat tawh a cosmic teng tawh a veka fala in a lianga hong pua inah, "Sia aw, hih teng a vekin tang in," ci-a hong pia mawk. A koici ngeingai dan. Peuh hong mangsiat mai khat hi dih mai a. En la tua zah le songsang ngei lo ei cia lamdang sak e. A koi bang dan hi dih ngai a ka cih leh, aman bang hong ci lai hiam cih leh, "Sia aw, mi na i piak teh i muhna mah hong teng le i lungdam ahih ciang, bang le bang le tu sung nang a teng koih phot inla kei a bekbek hong tensak in," ci-in. A taktak ah a tapa thu ngaih dih a deih lua hi ve. Ken tua thei lo hi zen kai ve. Tua zah donga a om hi in ka nuntakna maw. Ute naute, Japan gal hi lo ai aw, zandiak ahi, zandiak ahi. Online a ka gen na za khin nuteh, an langa sivui a ka pai lai-a sihvui puan ding nei lo a, bawhlung nambat one tawh a vui ka hi. No na nuih hang, kei ka nuih za lo. A dang om lo hi ven. Kungpangte puan a san zeza khat, a nungah kang tawh nambat one kia, tua tawh sivui a ding lel lan. A chairman pa bangin tun han lam pai hun hi dinga, singlamteh masa dinga, siapa hi dinga, tua khitte hankuang, tua khitte mipi ci nongin singlamteh pai tua zom a nambat one. Laphuakten bel tuahna sin thu sun leng tual i niam sin thu ci. Kei a tuahna sin thu hi lo, ka zandiak sin thu ahi ve. Ka zandiak sin thu hi. Sihvui puan a nei lo pa hi. Matu masi tawh khulsei bawl pa hi. Thawlhawm deih a, lapgip sang thawlhawm ka deih hun pen zandiak hi. A yang Topan ka khanggui hong la hi. Tunin nang bangin hong khaktan hiam, na thupha ngah ding lian lua hi. A Amen. Zomite Pasian kiangah kiciah ngiat ta hen. Topa deih na lungtang bek hi ve aw, sanggam aw, na lungtang bek hi ve. Aman na pilna hong kal kei, na siamna hong kal kei. Tun Topan kei hong zem ahi. Eng dia pai leng ka silh ka ten tawh hong ciahsak hi. Mali pai leng silh le ten lom tawh hong ciahsak hi. US pai leng hong ciahsak hi. Aussie pai leng silh le ten lom tawh Topan hong ciahsak hi. I Pasian in i lungtang bek a deih hi ahi. Halleluiah. Tua ahih manin tuzan in tua na lungtang Jesu na pia nuam hia? Hat lakah dawi veipa bang dam lopi nang kum bangzah vei kivei ding na hia? Tunin cimtak lo maw, na nuntakna cimtak lo maw? Topa maipha ngah nuam mahmah hi lo maw, nuam mahmah hi lo maw? Pasian maipha ngah leng i lungdamdam hi lo maw? Topa nei a dingah na semsem hi lo maw? Ka lungsim tawngah ka ngaihsutte nangawn sit lo ah hong pia nuam hi lo maw aman? Halleluiah. Nung in ah US ka va pai lai in ah nitak khat praise and worship ah Topa pahtawi. Ka lungsim khempeuh Topa pia hi bang ka pahtawi leh papi khat hong pai phei ka bil pangah hong hopih. Sia, ai pek na nei hia hong kici dih maw? A kei la lam kisa hi ci kei. Kei zong a bang ngaihsun ka hiam, hak zong hak lo, ka mitsit kawm mah nei lo, nei lo, nei lo. Amah la en seh lo, nei lo, nei lo ka cih leh ka bil pangah na deihna, na deihna hong ci. Deih mah, deih mah. Ka mitsit kawmah va en lo ve. Et lohsa man hong hopih a ciah kei hong et lohsa dawng in. Tua le ka lungsim in bel kikhop tuah teh kei hi hong ci sam dia um kaih cia. Tua le kikhop hong tuah. Ka khuadakdak le kuaman hong gen thei mahmah lo. Ehe, den in hak heuh lo ving a. A kua pen hi mawk dia le ci. A talkolh tata bang um mawk e. Kuaman lang hopih mahmah lo nua. Tu ban tua dan om le bel et pah lianlian ding hi. Kuaman hong hopih nawn lo maw kaih ciangah ciah loh phamawh ciah. Ihmu. Zingsang ka thawh mah mawtaw hong ging. Sia Mung a tho na hia? Tho mah ei. Ta, Sia Leng Lang pai ci. Bai a ka ci leh. Zan ni a e, pai ding ci lian e. Phalam lai. Zui lian, ka zuih leh. Ke, ai pek teng phei o, ci ta. En la, a ai pek a sungah pua thu thei lo, lelei ciangah. A tam man penpen a hoih pen, ci dan hi lel in a ei thei ve. Kei zong kawk phei pah, hih bangzah ka ci leh, America dollar 400 ci, hih bangzah 600 ei deih zaw ngei ci pah. Hih bangzah 700 ei deih zaw ngei. Hih bangzah 800 ei deih zaw ngei. A vek a ka lawn pheiphei leh, a tawpna penpen a, 1250 ci. Hih tungah om lai a ka cih leh, hih sai lianah om nawn lo ci. He, hih deih pen i ngei. Ka cih leh, lau ci ziau. Dollar 1250 khat hong leisak. Tua le ka ciau le, a nitak lam ciangah tua mang pai leuleu. Sia, tu zingsangah ka sum puak teng bei kei in, nang a dingah ka sengsian teng bei kei in, nai khat zong leuleu ni ci. Ken tui lut deih lo ci pah. Ken tui lut deih lo kai aw ka cih leh, zawzen ciang pai phutphut in ci. Tua nai sai-ah hong paipih, nai khat dollar 450 hong leisak. Ama kiang pana ka ngah pen dollar 1600, 750. Ei suma pen a teng 30 nai bang a tung hi mawk. Pasian maipha i cih pen, ute naute, tuni ki-apin tuni ah hong tung hi lo ai aw. Na lungtang tawh engine nei in la kalsuan lel lecin. Amen. Nungin a Delhi ka va pai leh, zana ka lup cianga ka kongkhak hong kikiu, innkuan khat hong kap phei kei maw. Nu e, no bang vai na uh a ka cih leh, a innkuan uh a kap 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 in, sia aw, ka sum neih khempeuh uh hong puak ung ci maw. Sumvom teng khat hong pia eu a. A mawk. Malaysia ka va pai lai-a pen, ka room ah, ka hotel room ah kongkhak hong kikiu in, ka hon leh nupa khat hong kap phei kei. Sia tuzan ihmu vet lo, ka nupa uh a ihmu lo. Bang ai? Hi maw, ka nupa kiten uh a ka zungbulh kikhek uh maw. Sia Thang Lam Mungte nupa'n bulh dih cih bekbek tuzan a ka lungtang uh a hong om. Nong sang zo diam ci maw. A tua san zawh loh ci bang om dih maw. Amen. Ka tuithawl hawm deih lai-ah ka khitui luannate Topa'n a na khol hi ve aw. Amen. Pasian mai-ah ute naute ama na semin i Zogam ah tu ciang kum 10 val ka zin hang ka inn ah mawtaw tawh khatvei zong kilasak nai lo hi. Keimah le keimah cycle tawh a phual uh a va zuan tangtang hing. Bang hang? Topa'n damna hong pia lai ahih teh ci hi. Nidangte ka dam lohte bel hong la thei unteh, ahi hang ka dam laisiah zuan ning ci-a ka khensat hi a, ka cycle tawh va zuan hi. Hong kipiak zawh loh ni, ka lansa zeih a cin zawh loh ni tam veipi om hi. Tawlkhat bang cimawh mawk ka hih manin ah kei hong telkhial lo ding pawlpi nga kiangah huhna ngenin, no an nong vak zawh uh leh kei ka nasep kiban zom zo bek ding hi ka ci a, pawlpi nga in huhna hong puak ngei hi ka inn uah. Ka sang vak hing. Ka innkuanpihte antang ip khat tawh hong tung inteh ci-in a lamet lai-in ka tul loh hun tam veipi om hi. Ahi hang Topa it ing. A na ka sep pen Topa hi. Aman hong mangngilh lo hi. Ka lamet sangah a lianzaw thupha tawh Topa'n hong dawntuah hi. Aman ka khanggui hong khelsak hi. Tu lianin si leng zong ka tangthu mang nawn lo dingin Topa'n hong koih hi. Ute naute, tuzanin Topa'n nang hong it hi. Bangtan vei nang dam lo lai ding, bangtan vei nang kalsuansuan lai ding. Tuzanin Topa'n Zomite hong it mahmah hi. I nuntakna kenkawm mualkawm pan tangcim kham lah, vamcim kham lah, bal le kawkai a ne lel tak khat pen zikhe titta hong a duhduh sawk thei dinga Topa'n hong koih. Bang hang ei kiphasak mawk ding ei hiam? Tuzanin Topa zuankhawm ding hiam? Topa'n hong damsak ding hi. Ute naute, praise and worship teng ka unla, i tutphahte khin theih ban khin unla, a mai-ah hong khukdin phei dun, khatvei Topa kiang zuan ngiat ding hiam? Na lungsimte sungkhia in. Tuzanin na khanggui Topa laih nuam hi.